Федор Мадуров пултаруллӑ скульптор тата график ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑранпа ҫур ҫул ҫитнине асӑнма чӑн чӑваш тӗнне хисеплекенсем вӑл ҫуралса ӳснӗ Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Чӑваш вӑрманӗ парка пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫӳлти хӑватсемпе ҫыхӑнса чӳк ирттерчӗҫ. Хаклӑ хӑнасене кондитерапа кӗтсе илетпӗр. Федор Мадуровӑн йӑхӗ Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчен тухнӑ. Хӑй Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралнӑ. Килӗнче халӗ музей. Ун ҫине ҫак ҫуртра паллӑ скульптор Федор Иванович тата унӑн пиччӗшӗ, ракета тата космос ҫарӗсен инженер-изобретателӗ Василий Иванович Мадуровсем ҫуралнӑ тесе ҫырнӑ. Хисеплӗ ентешӗмӗрӗн ырӑ ятне сума суса кунта Шупашкартан та, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен те йышлӑн килнӗ. Ҫавӑнта пулатпӑр. Мадуровсан ҫуралнӑ ҫуртне кӗрсе пыратпӑр тенипе ман килес килчӗ. И вот ҫавӑнпа килсе куртӑмӑр. Тавтапуҫ. Музей ҫуртӗнчен инҫех мар Федор Мадуров ӑсталанӑ ҫулталӑк ҫаври скульптура композицийӗ. Вӑл унччен Шупашкарпа Чӗмпӗре ҫыхӑнтаракан аслӑ ҫул хӗрринче ларатчӗ. Каярах ӑна кунта куҫарчӗҫ. Ҫак лаптӑкрах ҫут ҫанталӑкӑн тӑватӑ вӑхӑчӗн палли ҫуркунне, ҫулла, кӗркунне, хӗлле сӑнарӗсем. Ку тӗнче хӑвачӗсемпе ҫыхӑнмалли вырӑн. Пирӗн ыйтусем, пирӗн халалсем ҫак юпа урлӑ пирӗн несӗлсем патне ҫитсе пире хӑват парса пыччӑр. Чӑваш халӑхӗ нумайланса пытӑр, ҫултан ҫул ӗрчесе пытӑр. Авалхи хӑватсен вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлекенсем несӗлсене ҫичӗ тӗрлӗ пӑтӑпа, сӑрапа асӑннӑ, ҫӑкӑр, чӑкӑт хуҫса хунӑ, ҫырлахма ыйтнӑ. Юпа патне хывнӑ чӳк ҫимӗҫне йытӑ пырса ҫисен вӑл чӗнчӗре кайнисем патне ҫитнӗ шутланать. Халӑхӑн вӗт-ха чӳк тумалла пулнӑ. Вӗсем вӑкӑрне, сурӑхне те камӑн мӗн чухлӗ укҫа пулать, ҫавӑн чухлӗ пухса, вӗсем пӗрле ҫавна пухса чӳк тунӑ. И килӗш пӑтти теҫ. Ӑна ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх тӑвар ярса пӗҫермен тет. Ҫав сурӑх мӗнӗ ҫинче, бульонӗ ҫинче ӗнтӗ, шӳрпи ҫинче кам, кам халӑхӑн мӗскер пулнӑ, пӗр ывҫӑ та пулсан кашни пама тӑрӑшнӑ ҫав килӗшӳ пӑтти валли кӗрпе. Ҫавӑнпа ҫичӗ тӗрлӗ кӗрперен те. Эпир пурне те ярса пӑхрӑмӑр. Пӑтӑ вӑл вӑл халӑха пӗрлештернӗ. Ҫав пӑтана нумайрах пӗҫермелле, пулса ҫимелле. Пухӑннисенчен чылайӑшӗ Федор Мадурова аван пӗлнӗ. Унпа пӗрле Шупашкар ҫывӑхӗнче вӑл хӑйӗн вӑйӗпе ҫӗклесе лартнӑ керемре ирттернӗ чӳке те пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа асилсе каласа памалли сахал мар. Килӗш пӑтти пӗҫертӗмӗр. Ун чухне как раз мана Федор Иванович килӗш пӑтти пӗҫерекенни эс терӗ. Мана ҫавӑнта хӑварчӗҫ, хӑйсем кайса кӗлӗ турӗҫ. Кӗлӗ турӗҫ те килчӗҫ те вот веҫ пӑлханать вӗт-ха. Веҫ мӗн пӗлӗтсем, юрсем чӑваш. Юр кӑш лӑпланчӗ, юр лӑпланчӗ те эпир килӗш пӑтти ҫиме тытӑнтӑмӑр та вот пирӗн йӗри-тавра янкӑр ҫавӑн пек пӗлӗтсем уҫӑлса карӗҫ те ҫап-ҫутӑ хӗвел ӳкет. Чӗмпӗр енчен килнӗ пӗр хӑна ҫак сӑваплӑ вырӑнта чӑваш ячӗ илес терӗ. Ӑна мӗнпур йӗркене пӑхӑнса ирттернӗ йӑлана тунӑ хыҫҫӑн Марине тесе чӗнме пуҫларӗҫ. Кунта килсе куртӑмӑр чӑваш Ҫӗпрел ҫынни ҫинчен питӗ нумай пӗлтӗмӗр. Питӗ лайӑх, халь ыйтса пӗлетпӗр лайӑх кӑна. Мӗнле пулнӑ, мӗнле ҫемьерен пулнӑ, халь кайсан Чӑваш Ҫӗпрелӗнче веҫ ыйтса пӗлетпӗр. Мана питӗ килӗшрӗ, лайӑх. Пухӑннисем Федор Мадуровӑн вилтӑпри умне те кайса пуҫ таяс терӗҫ. Паллах ӗнтӗ, чӑн чӑваш йӑлипе пурӑннӑ скульптора хамӑр халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине пӑхӑнса пытарнӑ. Масарта хальлӗхе салам калакӗ кӑна-ха, юпа уйӑхӗнче палӑк лартӗҫ. Йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Леш тӗнчери тутӑ ҫури, выҫӑ ан ҫури, ҫутӑ ҫӗрте ҫури. Эпир сана асӑнатпӑр, эсӗ пире ан асӑн. Малаллахи ҫул Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗн аваллӑх алӑкне уҫса экологи сукмакӗ урлӑ выртрӗ. Паянхи экскурси пире питӗ килӗшрӗ. Эпир кӑмӑл тӑватпӑр ҫакӑн пек. Пире лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх ҫитерсе йӑла-йӗркесене кӑтартни питӗ кӑмӑла карӗ. Ну, пурне те тавтапуҫ. Курса килтӗмӗр киремет вырӑнне ӗнтӗ. Стилизованный вӑл вырса каласан. Чӑн-чӑн киремет вырӑнӗ мар, анчах та пӗтӗмпех ӑнланмалла, питӗ йӗркеллӗ хитре туса хунӑ. Хӑнисем те питӗ кӑмӑллӑ карӗҫ, килӗшрӗ вӗсене, ҫак вырӑн та питӗ хитре вырӑн. Инҫе ҫула ҫывӑхлатса килнисем Федор Мадуровӑн йӑхне, унӑн еткерне малашне те тӗпчесшӗн. Вӑл тӑван халӑхшӑн туса хӑварнӑ кӳлепесене упрасшӑн. Ҫакӑн пек вырӑнсене чӑнах та пӑрахас марччӗ. Пирӗн чӑвашсен пуласлӑхӗ шутла пек пысӑк пуль тесе шутлатӑп. Если ҫакӑн пек йӑла-йӗркене хамӑрта тытса пырсан. Хамӑр ачасене те вӗрентмелле, хамӑр мӑнуксене те ҫавӑн пек вӗрентсе пымалла. Ҫапла пултӑр! Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.